enak sebenarnya. Winstrom 72 ini. Halo badminton lovers, welcome back to our channel di Kobat Channel, Kolang Badminton. Baik, kali ini kita akan kembali mereview sebuah racket yang dulu sempat viral di beberapa toko online, selalu menjadi best seller. Ya, langsung saja. Racket yang akan kita review adalah dari brand Li-Ning, Winstrom 72. Winstrom 72. Ini dia. Winstrom 72. Oke, fokus. Iya. Baik, Winstrom 72 merupakan seri Winstrom terbaik dan termahal. Masih lebih mahal dari Winstrom 78, Winstrom 75, Winstrom 74. Racket Winstrom 72 ini dulu menjadi racket utama dari pemain putri Cina. Ya, ini dia. Kita dengarkan suaranya. Ya, sangat garing. Oke, saya akan mereview racket ini berdasarkan pengalaman saya menggunakannya. Racket ini sudah hampir 2 bulan saya gunakan, tapi jarang saya gunakan karena racketnya terlalu ringan. Karena beratnya seperti namanya sendiri, Winstrom 72, racket ini beratnya 72 gram. Masuk dalam kategori 6U. Oke. Ini dia Winstrom 72 ini sebenarnya sangat baik ya. Walaupun dia sangat ringan, tapi bisa ditarik dengan tensi tinggi, yaitu tarikan 30 lbs. Ini saya gunakan tarikan 30 lbs menggunakan senar Li-Ning number 1. Oke. Ini end cap-nya. Oke, original. Ya, saya akan review speknya. Grip size-nya ini sangat kecil. Ini sudah saya lihat PC pakai grip handuk. Pakai grip handuk saya, dia sudah masih terasa sangat tipis, sangat nyaman untuk digenggam. Dari kosmetiknya sebenarnya Winstrom 72 ini banyak warna ya, nano dan seperti warna permen. Tinggal pilih yang mana yang disuka. Saya pilih yang ada biru keunguan, atasnya ungu, ininya biru. Soalnya sendiri sangat enak sebenarnya. Winstrom 72 ini. Kemarin digunakan oleh anggota Kobat yang lain yang biasa menggunakan racket ringan, ini lumayan mantap juga, lumayan dahsyat. Pukulannya terasa ini, tapi karena saya terbiasa menggunakan racket berat yang 4U atau 3U, jadi ini terasa terlalu ringan bagi saya. Oke, untuk balance point-nya sendiri, Winstrom 72 ini berada pada 315 mm. Jadi ini termasuk dalam kategori head heavy, berat kepala. Jadi kalau yang suka smash tapi suka racket ringan, Winstrom 72 ini sangat direkomendasi. Cuma kalau saya sendiri, saya sudah coba berapa kali bermain menggunakan racket ini, masih kurang terasa powernya karena terlalu ringan. Oke. Mungkin bagi siapa yang berminat untuk menebus racket Winstrom 72 ini, silahkan di komen di bawah. Kita akan jual racketnya. Ya, mungkin
itu saja yang mau saya sampaikan, yang mau saya ulas tentang raket dari Winstrom 72. Tapi kalau untuk mendapatkan power yang lebih, Winstrom 74 ya lumayan untuk dapat powernya. Oke, cukup sekian review saya untuk Winstrom 72. Kalau Anda berminat, bagi yang suka raket ringan tapi untuk smash, Winstrom 72 direkomendasi. Tapi yang suka power lebih dengan punya tenaga lebih, Winstrom 72 ini sangat tidak direkomendasi. Tergantung kembali kepada tipe permainan rekan-rekan sekalian. Baik, cukup sekian review saya. Jangan lupa subscribe, like Kobat Channel. Oke, sampai ketemu di video-video selanjutnya di konten-konten badminton di Kobat Channel. Terima kasih.